Eble kiam mi prenas la libron. Jes, jen, mi sciis. Almenaŭ ili estas klare videbla. Ha? Kien ili iris? Ĉu... Ok, mi ne ŝatas ĉi tion. Kien ili iris? Ĉu ekster la... Jes! Ekster la... el la ĉambron. Ok. Nu, tio povis esti pli malbone, ali ĝi estas. Mi aŭdis ion strangan proksiman. Sed ĉar ne estis problema. Ok. Ĉu ĉi tie? Kien tiu alia estas? Mi scias, ke estis du. Ah, kaj mi ankoraŭ aŭdas ĝin. Mi ne ŝatas ĉi tion. Mi devas kuri iomete. Jen. Oh, ŝi iris tiel for. Mi ne scias kiel. Mi ne comprenas, sed ne gravas, mi vidas ŝin nun. Mi retrovis ŝin. Ho! Ŝajne jam estis preskaŭ morta, mi ne comprenas, sed... Bone. Mi supozas, ke eble mi trafis ŝin antaŭ ol ŝi... eliris la ĉambron. Do ĉiuokaze nun mi havas la flavan... ŝlosilon, kaj mi povas... trapasi la unuan pordon. La flava kutime estas la unua. Kaj tiu troviĝas sin troviĝas pardone trovas sin, mi supozas, ke mi povas diri jen finfine la diabloj, kiun mi aŭ jam longan tempon aŭdis. Do ŝajne eble ne plu la malamikoj estas nu ili nun denove estas klare videblaj, ŝajne, kaj mi ŝatas tion. Tio estas pafema diablo. Ah, tio estas pafema tie. Mi povas pli facile batali per ĉi tiu armilo. Mi devas zorgi, ke tiuj pafoj ne trafas min. Ah, fek, mi povis atendi tion. Ŝajne ili pafas iom suben, ne tio helpas min eviti. Oh, mi ankoraŭ ne prenu tiun... Tio helpos min eviti la kranioin, kiuj pafas tiuj viroj. Jen, ĉu vi vidis tion? Ĝi iris al la planko. Ok, nu almenaŭ mi povas preni mian tempon, ĉar ili ne... ŝajne ili ne alproksimiĝas. Ili estas... ili ne povas libere movi sin. Kion mi havas? Kelkajn aferojn, sed mi ne volas uzi tiujn ĉi tie. Do verŝajne ĉi tiu nivelo estos jam kelkaj videoj. Mi pensas, ke eble mi faros nur videon de ĉi tiu ludo dum iom da tempo, ĉar mi ĉiam ŝatas ludi ĝin kaj estas ankoraŭ multege da niveloj, kiujn mi povus fari. Kaj mi scias, ke estas kelkaj el vi, kiuj plej ŝatas ĉi tiun ludon, mi kredas. Do mi povas fari tion por vi kaj ankaŭ por mi, ĉar kiel mi diris, mi ja ŝatas ĝin. Fek, mi ne povas eviti tiajn kuglojn tiel. Do alproksimiĝu, diablo, vi ja povas veni. Ok, tio ankaŭ bonas. Ho, ne estas multe da viroj. Ĉu li... ne, mi pensis momente, ke tiu jam mortis, sed ne. Do, kiel mi diris, mi nun denove studas, kaj mi jam parolis pri tio antaŭe, sed mi nun faras... nu, mi supozas, ke... mi kredas, ke la nomo en Esperanto estas la magistran... studo programon pri tradukado. Antaŭe en la... ups, denove mi prenis restan ikbotelon, kiam mi eble ankoraŭ ne devis, ĉar mi ne mankis al mi la tutaj dek pointoj, kiuj tiu povas resanigi. Do jes, la antaŭan duan jaron mi faris la antaŭ magistran programon, ĉar mi devis fari tion antaŭ povi
antaŭ rajti fari la magistran programon mem. Ĉi tio estas iom enuiga. Eble mi provu ĉi tiun armilon. Ja, ok. Tion mi atendis ĉifoje. Pardonon. Do jes, mi devis fari la antaŭ magistran programon, antaŭ ol rajti fari la magistran programon. Fek, ne, ankoraŭ ne. Kaj nun mi rajtas fari la magistran, kaj... Oh, tiuj partoj de la planko fakte moviĝas supre kaj supren kaj malsupren. Ah, mi forgesas kion mi antaŭe eltrovis pri supra, supre kaj sub, malsupre kaj sube kaj alia malsupere, sed mi provos memori tion poste. Tio okaze, jes, do nun en por dum unu jaro mi faros tiun programon kaj poste mi finfine estos preta pri miaj studadoj, ĉar mi jam havas preskaŭ 30 jarojn kaj mi ankoraŭ studas kaj ne laboras kaj mi volas nun labori kiam mi povas. Do finfine denove unu mortis. Ah, pro tiuj diabloj mi ne povas libere esti ĉi tie. Mi ne povas zorgi pri eviti la kuglojn de la viroj. Ah, fek. Ok, tio. Dankon, diablo, por kontrabatali tiun viron. Tio helpis min. Ah, fek. Nu, ja estas multe da resanigboteloj almenaŭ. Wow, kia... malfacila ĉambro, kia... enuiga... ok. Ok, mi devas denove iomete foriri el tiu ĉambro. Eble venos tiu alia diablo. Ok, do ĉiuokaze post jaro mi finfine povos labori, traduki librojn. Mi esperas povi traduki librojn pri rakontoj, do ne pri informoj. Vere. Sed eble de tempo al tempo, ĉar mi studis kelkajn aliajn aferojn kiel biologio kaj tiel plu, do mi povas eble traduki librojn kaj tekstojn pri tio, ĉar eble ne multe da tradukistoj ankaŭ studis biologion, do mi povas pli facile fari tion ol multaj aliaj. Sed mi preferos povi... Ah, ancora ne mortis, mi attendis che ci mortos. Mi ancora ne po... mi preferos traduci libroen pri... fictiae libroen, tio estes la vorto. Mi fragesis. Ah, fec, tio ciambro. Esas tol... ancora os tion da viroi, mi ne povas... facile contrabatale la... unu pro la alia. Eble tamen ĉi tiu armilo estas pli facila, ĉar ĝi povas pli rapide trovi, kaj mi ne devas resti en unu loko, kaj ĉar tion mi vere ne povas... jen, iu mortis. Mi vere ne povas fari tion en ĉi tiu ĉambro. Kien... Ah, ĉi tie estas iom pli trankvila parto. Mortu. Estu trafita. Jes, dankon. La problemo estas ke ne estas facile... Nu, unu el la problemoj estas ke ne estas facile eviti la kuglojn, ĉar tiuj sekvas min, kiel vi eble memoras. La pafoj de viroj, de pafemaj viroj, sekvas la ludanton. Ah, tio estas bone, mi povas kaŝi min malantaŭ ĉi tiu... kolumo. Kolono, fakte. Jes, jen... Ok, nun ja multae mortis. Do, espereble mi finfine povos fari ion novan denove. Ups, ok, tio
Dolores min sufiĉe multe. Ne, mi ankoraŭ volas uzi ĉi tiun armilon, tio pli bone funkcias ol la alia. Ah, tie ĝi estas. Estas eble la lasta? Mi ne certas, sed... Ok, ĝi mortis. Mi provu... Ĉu estas alia? Pensas que ne plu. Ah, bone. Bonege. Ups. Ok. Do, ĉu mi trovis ion specialan? Ne, mi ancora ne trovis duan... ŝlosilon. Kia stranga ĉambro. Mi ja memoras ĉi tiun iomete. Do, mi provu unue la eksteran... ne vere estas cirklon, sed la eksteran randon. Por trovi tiun... ajon tie. Mi scias ke estas ŝaltilo tie, sed... Ok, mi pensas ke mi nun provis la tuton de la ekstera rando. Do mi iru al la intera. Ah, tio estas interesa aspekto en la mapo, jen. Haha, mi ŝatas tion. Do ŝajne estas pordo, aŭ almenaŭ... La intero ne estas... La eno ne estas tute kvadrata. Eble io okazas al tiu flanko, kiam mi ŝatos ĉi tiun ŝatilon, do mi provu. Ĉu estas plia danĝero?